Wow, keren. Ada telur dinosaurus rainbow. Amazing. Wadidaw, ada telur berwarna merah. Kira-kira di dalamnya ada apa ya? Kita buka saja 1, 2, dan 3. Wow, ada anomali tatata sahur. Keren. Wadidaw, tatata sahur menyukai air berwarna biru. Mantul. Wow, ada telur berwarna biru. Kira-kira di dalamnya ada apa ya? Kita buka saja 1, 2, dan 3. Wadidaw, ada tungtung sahur. Keren. Wadidaw, tungtung sahur menyukai air berwarna merah. Mantul. Wow, ada telur berwarna kuning. Kira-kira di dalamnya ada apa ya? Kita buka saja 1, 2, dan 3. Wadidaw, ada bus gani. Keren. Wow, bus gani menyukai air berwarna hijau. Mantul. Wow, ada telur berwarna hijau. Kira-kira di dalamnya ada apa ya? Kita buka saja. Wow, ada bus Tayo. Keren. Wadidaw, Tayo menyukai air berwarna kuning. Mantul. Wow, ada kuburan harta karuni. Keren. Kira-kira di dalamnya ada apa ya? Kita gali saja. Cut curut cut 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 cut. Cut curut cut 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 cut. Ayo tebak, ada harta karun apa saja, teman-teman? Wow, ada kepala. Ada Captain Amerika. Ada apa lagi ya? Wow, ada mobil polisi. Wow, ada motor. Keren. Ada apa lagi ya? Wow, ada boneka Ambalabu. Wow, ada karakter mata. Ada apa lagi ya? Wow, ada bus Rogi. Keren. Ada apa lagi ya? Wow, ada anomali Lirili Larila. Keren. Ada apa lagi ya? Wow, ada Hulk. Keren. Ada apa lagi ya? Wow, ada mobil bulldozer. Keren. Sampai di sini dulu teman-teman pertolongan kita mencari mainan mobil-mobilan, anomali, Tayo, dan juga teman-temannya. Bye-bye.